Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Al-babus sabi' fin nawafil minas salawat. I'lam anna ma'adal fara'idha minas salawat yanqasimu ila thalathati aqsam sunanin wa mustahabbatin wa tatawwu'atin. Wa nahni bis sunan manukila an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-muwazabatu alaihi karrawatibi aqibas salawat wa salatid duha wal witri wat tahajjudi wa ghairiha. Lianna sunnah ibaratun anit tariqil maslukah. Wa na'ni bil mustahabbat ma waladal khabar bi fadlihi wa lam yunqal al muwazabah alaihi kama sananquluhu bi salawatil ayyam wal layali bil usbu' wa qasalah indal khuruj minal manzil wad dukhuli fihi wa amsalih. Wa na'ni bit tatawwu'at ma wara'a dhalik mimma lam yarid bi ainihi asarun walakinnahu tatawwa'a bihil abdu min haythu raghiba fi munajatillah azza wa jalla bis salah allati warada syar'u bi fadliha mutlaqa fa ka'annahu mutabarri'un bihi id lam yundab ila tilka salah bi ainiha wa innu liba ila salat mutlaqan ila akhir. Makna daripada kalam al-Imam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Bab yang ketujuh mengenai sebagian dari salat sunat. Ketahuilah bahwasanya selain salat fardu terbagi menjadi 3 bagian. Selain daripada sembahyang wajib, ada sembahyang lain terbagi kepada 3. Pertama, sunnah. Ada sembahyang yang disebut sembahyang sunat. Yang kedua, mustahab. Ada sembahyang yang disebut dengan mustahab. Yang ketiga, tatawwu'un. Ada sembahyang selain fardu yang disebut tatawwu'. Ketiga-tiganya itu adalah merupakan selain daripada yang dipardukan. Kami maksudkan dengan sunnah adalah sembahyang sunat. Artinya sembahyang sunat itu adalah apa yang dinukil, dipindah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana beliau selalu menekuninya, di mana beliau selalu terus-menerus melakukannya. Seperti salat rawatib yang mengiringi salat fardu, seperti salat rawatib yang mengiringi salat fardu, qabliyah ba'diyah, salat duha, witir dan sebagainya. Itu disebut adalah salat sunnah. Kenapa? Karena Rasulullah selalu menekuni itu. Rasulullah selalu mengekali memperbuat itu. Karena sunnah itu ibarat ungkapan tentang jalan yang ditempuh. Sunnah. Kami maksudkan dengan mustahab adalah sesuatu yang hadis mengemukakan tentang keutamaannya dan tidak dinukil beliau menekuninya. Ini sembahyang mustahab ngarannya. Sembahyangnya bagus fadilatnya. Sembahyangnya memang kita disuruh oleh Rasulullah untuk melakukannya, tapi beliau kadang-kadang memperbuat, kadang-kadang kada. Nah, ini ngarannya mustahab. Di bawah derajatnya daripada sunat tadi. Artinya Rasulullah walaupun
menyarankan, menganjurkan kepada kita untuk melakukan salat itu, tapi beliau sendiri kadang-kadang memperbuat, kadang-kadang kada. Nah, ini ngarannya derajatnya nomor 2, mustahab sembahyangnya. Sebagaimana akan kami nukilkan mengenai salat beberapa malam dan siang dalam satu minggu, dan seperti salat ketika keluar dan masuk rumah dan sebagainya. Keluar rumah itu ada sunat kita sembahyang, masuk rumah ada sunat sembahyang. Nah, sunat-sunat itu nang sebujurnya adalah ngarannya mustahab. Kenapa? Karena walaupun Nabi menganjurkan, tapi beliau kadang-kadang memperbuat, kadang-kadang kada. Dan kami maksudkan dengan tatawwu' adalah sesuatu yang dibalik itu, dari sesuatu yang asar tidak datang pada ainnya, tetapi dengannya seseorang hamba melakukan ketaatan karena gemar munajat kepada Allah Azza wa Jalla, dengan salat yang mana syarak mengemukakan keutamaannya secara mutlak. Nah, ini ngarannya sembahyang tatawwu', sembahyang sunat mutlak jar kita. Orang sembahyang malam misalnya 50 rakaat, ada sembahyang sunat malam itu 100 rakaat. Nah, ini ngarannya adalah tatawwu. Nabi kadang menganjurkan seperti demikian tertentu, ada. Nabi kadang menganjurkan kita sembahyang 50 rakaat semalaman, kada. Nah, kalau kita memperbuat itu baik, namun derajatnya masih di bawah daripada mustahab tadi. Tatawwu adalah ibarat atau ungkapan tentang perbuatan yang dilakukan tanpa tuntutan. Disebut dengan lainnya tabarruk. Tiga bagian itu, sunat, mustahab, tatawwu, disebut nawafil ngarannya. Dari segi nafal itu adalah tambahan, dan seluruh nawafil itu tambahan-tambahan atas fardu, atas yang wajib 5 waktu. Nang wajib cuma 5 waktu itu. Selain nang wajib ada sunat, ada mustahab, ada tatawu'at tadi ngarannya. Kata-kata nafilah, sunnah, mustahabun, dan tatawu'un kami maksudkan sebagai istilah atasnya untuk mengenalkan maksud-maksud ini. Dan tidak mengapa bagi orang yang merubah istilah ini. Misalnya nang tatawu pada akan sunat, ya kada jadi masalah. Itu hanya sekedar istilah. Nang mustahab dipadahkan tatawu, ada jadi soal juga. Nah, tidak ada perbantahan mengenai lafaz setelah dipahami maksud-maksudnya. Setiap bagian dari bagian-bagian ini berbeda-beda derajatnya pada keutamaan menurut hadis-hadis yang datang padanya dan asar-asar yang mengenalkan keutamaannya. Dan dengan lamanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menekuninya, dan menurut sahihnya hadis-hadis yang datang dan kemasyhurannya. Oleh karena itu dikatakan sunat-sunat yang dikerjakan berjamaah lebih utama daripada sunat-sunat yang dikerjakan sendirian. Sembahyang sunat itu ada yang disuruh berjamaah, ada nang kada disuruh berjamaah. Contohnya nang kada disuruh berjamaah qabliyah ba'diyah, kada disuruh berjamaah. Sembahyang hari raya itu disuruh berjamaah. Nah, mana afdalnya, derajatnya, tingginya, banyaknya pahala antara sembahyang hari raya nang berjamaah itu dengan qabliyah ba'diyah? Tentu tinggi nang berjamaah itu. Sunat-sunat yang dikerjakan berjamaah lebih utama daripada sunat-sunat yang dikerjakan sendirian. Ya, paling afdal sunat yang dikerjakan berjamaah adalah salatul id.
hari raya fitrah dan kurban. Kemudian salatul kusuf, gerhana matahari dan bulan, itu disuruh berjamaah. Dan kemudian salatul istisqa, salat minta hujan, itu pun disuruh berjamaah. Jadi sembahyang sunat ada nang disuruh kita melakukan secara berjamaah, ada nang disuruh melakukan sendiri-sendiri. Sembahyang sunat yang disuruh berjamaah hari raya contohnya. Hari raya istisqa, sembahyang minta hujan, sembahyang gerhana, itu sunat disuruh berjamaah. Kalau dikerjakan sendiri-sendiri hasil aja pahalanya. Artinya kada merusak sembahyang itu. Karena perintah berjamaah di situ adalah perintah, bukan wajib. Nah, kalau sembahyang nang kada sunat berjamaah dilaksanakan berjamaah, ini masalah. Ada yang mengatakan ulama sebagian itu kada baik, ada mengatakan boleh, ada mengatakan baik. Sembahyang nang kita kada disuruh berjamaah, sembahyang sunat nang kada disuruh berjamaah, kita laksanakan berjamaah. Kayak apa hukumnya? Ujar sebagian ulama, ada mengatakan baik, ada mengatakan boleh, ada mengatakan kada baik. Contohnya sembahyang tasbih. Sembahyang tasbih, sembahyang sunat nang kada disuruh berjamaah. Sembahyang hajat, sembahyang sunat nang kada disuruh berjamaah. Kita laksanakan berjamaah, kayak apa hukumnya? Ulama memahami itu terbagi 3 pendapat. Ada mengatakan baik, ada mengatakan boleh, ada mengatakan kada baik. Jadi orang nang kada hakun manggawe tasbih berjamaah, surangan-surangan aja, itu ada kaulnya, ada landasannya. Orang nang menggawe sembahyang tasbih berjamaah pun ada landasannya juga. Karena ulama terbagi-bagi pendapat dalam menanggapi itu. Paling afdal sunat yang dikerjakan sendirian adalah witir. Witir sembahyang nang kada disuruh kita berjamaah kecuali bulan puasa. Di luar bulan Ramadan, witir kita disuruh sorangan. Disunnahkan sendiri-sendiri. Paling afdal sunat yang dikerjakan sendirian adalah witir. Itu nomor 1. Nang nomor 2-nya kemudian 2 rakaat fajar, 2 rakaat sunat subuh. Kemudian sunat-sunat rawatib dengan perbedaan-perbedaannya. Ketahuilah bahwa nawafil, sembahyang-sembahyang selain fardu artinya, dengan memandang penyandarannya kepada kaitannya, terbagi kepada sesuatu yang berhubungan dengan sebab-sebab, seperti salat gerhana. Salat gerhana itu kita disuruh kalau ada sebabnya, kalau ada gerhananya. Kalau kada ada gerhana, kada ada sembahyang gerhana. Salat istisqa, kalau sudah berbulan-bulan kita kada ada hujan, nah hanya disuruh istisqa. Itu sembahyang yang berkaitan dengan sebab ngarannya. Dan kepada sesuatu yang berkaitan dengan waktu-waktu, yang berkaitan dengan waktu itu terbagi kepada sesuatu yang berulang dengan berulangnya hari dan siang, atau berulangnya minggu, atau berulangnya tahun. Secara jumlah terdapat 4 bagian.
yaitu bagian pertama adalah sesuatu yang berulang dengan berulangnya siang dan malam, itu ada 8. 5 adalah salat rawatib 5 waktu. Salat rawatib 5 waktu berulang-ulang tiap hari tiap malam kita gawi. Dan 3 di belakangnya yaitu salat duha tiap hari juga. Kemudian menghidupkan waktu antara 2 isya, maksudnya maghrib dan isya. Sembahyang antara maghrib dan isya, itu pun termasuk yang berulang-ulang juga. Dan yang ketiga tahajud berulang-ulang. Nah, jadi 5 macam ini adalah sembahyang sunat yang mana berulang-ulang setiap hari dan malam. Pertama, salat rawatib subuh yaitu 2 rakaat. Kada boleh lebih pada 2 rakaat. Mun qabliyah zuhur kawah aja 2 atau 4. Ba'diyah zuhur 2 atau 4. Qabliyah asar 2 atau 4. Kalaunya sunat subuh kada kawah ditambah-tambah, cukup 2. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Artinya 2 rakaat fajar, 2 rakaat sunat subuh adalah lebih baik daripada dunia dan apa yang ada padanya. Para pensyarah hadis memahamkan kepada kita, maksudnya sembahyang 2 rakaat subuh itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Apa maksudnya? Sebagian ulama ahli hadis menjelaskan artinya pahala yang disediakan Allah di akhirat nanti untuk sembahyang 2 rakaat sunat subuh itu lebih tinggi nilainya daripada dunia dan isinya. Di akhirat kayaknya tuh kita diberi Allah ganjaran, diberi Allah pahala karena kita sembahyang sunat subuh 2 rakaat, nilainya ganjaran itu lebih tinggi daripada nilai dunia dan isinya. Nah, ada yang macam itu memaham. Ada lagi di antara ulama hadis yang menjelaskan bahwa sembahyang 2 rakaat sunat subuh itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Artinya kalau kita sembahyang sunat subuh dapat pahala. Pahalanya ini saling ganalan. Lebih ganal pahalanya daripada kita bawa wakaf dunia dan seisinya. Andai kata kita dunia ini ampun kita lawan isi-isinya kita beriakan kan ganal benar pahalanya tuh. Nah, orang sampai yang sunat subuh 2 rakaat ganal lagi pada itu. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Siti Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli wa yada'u walakin lam arahu taraka rak'ataini qabla salatil fajar bi safarin wala hadarin wala sihhatin wala saqamin. Ujar Aisyah, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam sembahyang dan kadang-kadang beliau meninggalkan. Artinya Nabi sembahyang sunat tuh ada yang kadang-kadang sidin gawi, ada yang kadang-kadang sidin kada menggawi. Tetapi ya Aisyah, tidak pernah aku melihat Nabi meninggalkan sembahyang 2 rakaat sebelum subuh. Tidak pernah aku lihat Rasulullah meninggalkan sembahyang 2 rakaat sunat subuh, baik waktu beliau musafir, waktu beliau kada musafir, waktu beliau sihat, waktu beliau sakit. Nah, ini sunnah ngarannya. Nang Rasulullah itu menekuninya. Nang kada pernah beliau tinggalkan sembahyang itu. Dan bacaannya cukup Fatihah lawan qul ya ayyuhal kafirun, Fatihah lawan qul huwallahu ahad rakaat nang kedua. Itu cukup sudah. Waktunya salat sunat subuh itu mulai terbit fajar shadiq yang cahayanya tersebar bukan memanjang,
Mengetahui hal itu dengan penyaksian itu sulit. Apabila kita boleh melaksanakan sembahyang sunat subuh kalau sudah timbul fajar shadiq. Fajar shadiq macam apa? Cahaya yang tersebar, yang melibar, bukan memanjang. Mengetahui hal itu dengan penyaksian itu sulit pada awalnya, kecuali dengan mengetahui manazil bulan, tempat-tempat bulan, atau mengetahuinya kebersamaan terbitnya dengan bintang-bintang yang tampak bagi penglihatan, maka ia mengambil dalil atasnya dengan bintang-bintang. Orang bahari kan ada jam. Jadi mengetahui, bolehkah sudah sampai sunat subuh belum kah? Ke langit dulu jangan. Bila sudah timbul fajar shadiq berarti sudah boleh melakukan salat sunat subuh 2 rakaat itu. Dan diketahui fajar itu dengan bulan pada 2 malam dari sebulan, karena sesungguhnya bulan itu terbit bersama fajar pada malam tanggal 26, dan subuh terbit bersama terbenamnya bulan pada malam tanggal 12 dari sebulan. Ini adalah yang biasa dan terdapat perbedaan pada sebagian edaran, penjelasannya itu panjang. Lain tempat, lain cara mengetahuinya itu. Belajar tentang manzilah-manzilah bulan itu termasuk hal-hal yang penting bagi seorang murid, orang yang berkemauan kepada akhirat, sehingga dengannya ia dapat mengetahui perkiraan waktu-waktu salat malam dan subuh. Terliwatlah waktu salat fajar dengan terliwatnya waktu fardu salat subuh, yaitu terbitnya matahari. Kalau bangun pukul 6 bisukan, berarti terliwat sudah waktunya salat sunat subuh ini. Kenapa? Waktu subuhnya sudah habis. Tetapi sunat menunaikan keduanya 2 rakaat fajar sebelum salat fardu. Bangun pukul 7, otomatis qadaan ngarannya. Sunat subuh kah dahulu orang diqada, subuhnya kah? Sunat subuh dahulu. Sunat subuh dahulu. Karena antara sunat subuh dengan subuh itu merupakan satu kesatuan. Lain misalnya bangun pukul 7 sampai yang duha kah dahulu, subuh kah dahulu. Nah itu subuh dahulu akan duha kaina. Karena subuh lawan duha itu kadang merupakan satu kesatuan. Tapi kalau antara sunat subuh dengan subuh, nah itu satu kesatuan. Jadi tetap qabliyahnya dulu. Bangun pukul 7 mengqadha sunat subuh dahulu, hanyar sembahyang fardu subuhnya itu. Jika ia masuk masjid dan salat telah diiqamah, maka hendaklah ia sibuk dengan salat maktubah fardu. Bangun pas-pasan, tuntung baudu, orang kamat. Namun sambahyang sunat subuh masbuk. Sambahyang fardu sunat subuh kada sampat manggawi. Sambahyang fardu berjamaah dahulu digawi. Sunat subuh kaina. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza uqimatis shalah fala salata illal maktubah." Artinya apabila telah diiqamah, didirikan salat, maka tidak ada salat kecuali fardu. Yang fardu aja lagi. Kemudian apabila ia telah selesai dari salat fardu, maka ia berdiri untuk salat 2 rakaat fajar sunat subuh, dan ia kerjakan salat sunat fajar itu. Berjamaah subuh, tuntung sembahyang subuh, hanya sembahyang sunat subuh. Yang sahih adalah kedua rakaat itu adaan, bukan qadaan.
selama terjadi keduanya sebelum terbit matahari. Kalau sembahyang sunat subuh ini digawe sudah terbit matahari, itu qadaan ngarannya. Kalau sembahyang sunat subuh digawi belum terbit matahari, itu adaan ngarannya. Baik sebelum subuh atau sesudah subuh. Ya kan usah dibuat qadaannya. Misal bangun baudu orang kamat sembahyang dulu subuh berjamaah. Tong subuh sembahyang 2 rakaat sunat subuh. Ini masih adaan, bukan qadaan. Selama terjadi keduanya sebelum terbit matahari, karena keduanya itu mengikuti salat fardu pada waktunya. Tartib antara keduanya adalah sunat pada mendahulukan dan mengakhirkan. Apabila tidak bertemu dengan jamaah, maka sunat kita mendahulukan sunat subuh, hanyar subuh. Tapi kalau kita ketemu jamaah dahulu, hanyar sunat subuh. Nah, itu. Apabila bertemu dengan jamaah, maka tertib itu dibalik dan keduanya tetap adaan, melaksanakannya di dalam waktunya, bukan qadaan. Yang disunatkan adalah ia salat 2 rakaat fajar itu di rumah. Baiknya di rumah sembahyang sunat subuh itu. Dan ia ringankan, tidak lama artinya. Cukup Fatihah kuliah, Fatihah qul huwallahu ahad tadi. Di rumah dulu. Kemudian ia masuk masjid dan salat 2 rakaat tahiyatul masjid. Kemudian ia duduk dan tidak salat sampai ia salat fardu. Nah, ini menurut Imam Ghazali, sembahyang di rumah dulu sunat subuh, hanyar ke masjid, orang belum kamat tahiyatul masjid dahulu, duduk menunggu orang kamat. Kemudian ia duduk dan tidak salat sampai ia salat fardu. Dan pada sesuatu antara subuh sampai terbit matahari, yang paling disukai adalah zikir dan tafakkur, dan mencukupkan atas 2 rakaat fajar dan salat fardu. Kalau sudah imbas sembahyang subuh, sunat subuh sudah, sembahyang subuh sudah, jangan ada lagi sembahyang sampai terbit matahari. Nah, di situ kita disuruh memperbanyak zikir, memperbanyak tafakur. Sembahyang cukup nang ada itu aja. Nah, kemudian ke situ salat rawatib zuhur. Untuk mengambil berkah kita pada hari ini 12 Rabiul Awal, kita sedikit membaca ikhtisar atau ringkasan kelahiran junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa dzurriyyatihi al-kiramil Fatihah. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ما لها في الأنكر مبارك يا رب صل على محمد خير الورى أشرف الخلائق يا رب صل على محمد أصدق عبد بالحق ناطق
صل على محمد أبهر نور في الكون شالق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد أوجد من نوره نورا به عم الهدى، سبق العوالم في الوجود بأسرها، بل كل منه في الحقيقة مبتدى. أعني بذلك نور من ساد الورى وزكت عناصره الشريفة مهتدا، المصطفى خير الخلائق من سما وعلى على فلك السيادة سوددا. صلى عليه مسلما مولاه معال له والصحب ما نجم بدا، هو رحمة للعالمين ونعمة فاضت على كل البرية بالندى. هذا وأرجو الله من إفضاله عونا على نظم مولد أحمدا، بيت عاش الأرواح عند سماعه وتقلد الأسماء ضرا نضدا. يا ربي بالصلاة ضريحه سلام ذاتك سرمدا. يعلم بأن الله قد رسى بك تكوينه هذا الجناب المفردا، إذ قال جل لقبضة من نوره كوني بقدرتنا الحبيب محمدا. فهو الحبيب المجتبى قدما كما قد صح هذا بالدليل وأسندا، وعليه بالأزل النبوة أفرغت ولنا به المولى المعظم أسعدا. وبوجه آدم لاح هذا النور إذ خرت ملائكة المهيمن سجدا، ولسائر الأصلاب منه منكر حتى استقر بوالديه وأبدا. وحمى الإله من السفاه وصوله وعلوا به شرفا أثيلا أمجدا، ولوالديه الرب قد أحيا كما قد جاء هذا في الحديث وأيدا. قد آمن حقا به فاستوجبا كل النجاة وبالجنان تخلدا، فهما يقين الناجيان ومن يكن بخلافنا ضل السبيل وأبعدا. دار النعيم كما رواه من اهتدى. يا رب عطر بالصلاة ضريحه الصلاة ذاتك سرمدا. من حمله لما مضى شهران قد وافى المنون أبا النبي الأجودا، وبطيبة قد كان ذلك مذات أخواله من أرض شام مسعدا، وأقام فيها عندهم شهرا متوجعا شهرا سقيما صابرا متجلدا، وضريحه قد أشرقت أنواره من زاره نال المنى والمقصدا. ولدى تمام الحمل 9 أشهر حانت ولادة من أتانا مرشدا، وتأرجت أرجام هذا الكون من نفحات وبدا الحبور مجددا، وتنفست أنوار صبح طلوعه حتى غدا الليل الضلال مبددا. ولأمه في الطلق جاءت مريم وكذاك آسية التي منحت هدى، وأتى من الفردوس حور معهما ليكون تانيسا لها وتوددا. فهناك قد جاء المخاض فأبرزت شمس الهدى خير الأنام الأوحدا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. أشرق البدر علينا
أمامي مثل حسنه ما رأينا في العراقين وشامي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك واكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام وبلغ المختار عنا من صلاة وسلام يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وبثاني عشر من ربيع أول بيوم الاثنين المفخم ذي الجنة وبعام فيه صح ذاك كما أتى ورب الثقات به الحديث معددا وبسامع الهلال أولم جده وأجاد فيه فكان عيدا مشهدا وبأشرف الأسماء وهو محمد سماه راج ربه أن يحمدا وله إله الخلق حق كما رجاه لخير محمود له نفس الفداء يا رب عن صلاة ضريحهم وادم عليه السلام ذاتك سرمدا اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. ونقدم معنا من النظم والجزاء مبارلا فسلام مولا مقدم على القلاء يا من المستعان موددا تدورك يا غوث العباد يا جاهي كان من الخوض لنا مهم جدا ولا وإلى
وفائد لسان فاجرنا فكل أدهى وجميل مؤولا ومن هو بأكرم ومجد لنا فضلا وكن بجود منك مجودا ومن بسرب نفسي عن تهواتها وبقل فعد فيها وطوء أبدا من هزم ضبارنا واهدنا وفي الكل مجان وتعمدا وهم بعافية المرضانا وجد بلطفها من مقارم أولا يا ليت الإيمان يا قلوبنا ولا بأنواع المعارف سعيدا ولسواك فلا تكلن واسبنا قيس المغيث لربه جب جيدا وسوه ما طه أجز الخير وظلما قد رموا سوءا غدا وقاد المسلمين فضلها جمع فج قريب تأهدا وذل سلطان بأسبين به وانصب سرى الحفيفة ومحدا ولدين اسمك وإلى في سناك يفن وتوضد غدا ونفذ من الخير وراس فرة ونوفي جنات أهل مقعدا ولأبيك وسيرة محمد وانسية في ذلك رحمة الخلدا ولملا حسن الجواب طيبة وفسرا عن سواك المجردا ولنغفر كذا ذرية واسترسل جميع مؤبدا وصياح الأخي خولك وريو ولسان بصر إليه ممجدا ومزح الخير يسكر سعيه وجعل بما إذا قبل محشدا وجزء آئنا وزادت وهب لنا حسن الختام فاستغلق موعدا وصلاة مولانا وتسليم على أزكى سفي برية قد هدى والآل وصحبه هبة سبا قامت غفران رتيبا أولدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما.